Xaiv Vaj, ancien combattant Hmoob. Kuv hais li no, qhov ntawm tseem tswv Fab Kis tau ua daim pob zeb rau peb cov Hmoob ntawd, kuv tas cov hauv hnab kuv haum lawv twb ua tsaug tag lawm, kuv zoo siab tas lawm. Tsam no kuv yog ib tug laus, kev ua tsaug ntawm Fab Kis ces duav li uas cov kuv tas lawv ua lawm. Kuv yuav thov los hais rau cov me nyuam Hmoob ib los hais lawm kom me nyuam Hmoob paub tias yog zoo li cas xwb. Bonsoir. Monsieur Li Njoba, Li Jacques, remercie toutes les personnes qui ont fait ce monument et remercie son fait. Il veut maintenant parler pour les générations présentes. Kuv ntawm cov tseem tswv Fab Kis kuv hais li no xwb, kuv yuav qhia rau peb cov me nyuam Hmoob los yog cov Fab Kis sawv daws hais tias peb cov me nyuam coob coob no yog peb cov tuaj yug nyob Fab Kis teb no xwb. Cov ua rog thaum 54, 45 los txog 54, tshuav kuv ib leeg, tshuav ib tug yawg laus nyob ntawd thiab, tsis tau tshuav wb ob leeg xwb. Cov twb tuag tag lawm, tshuav li muaj ob leeg tsis tau tuag, lawv tuaj tsis tau. Ces peb cov ua rog thaum ub es muaj txiaj ntsim lawv ua lub pob zeb pem no ces cov peb tseem muaj txoj sia nyob ces tshuav peb peb leeg plaub leeg xwb na, hais rau nej sawv daws cov me tub me nyuam sawv daws. Pour les générations Hmong, franco-hmong qui sont de nos jours, ce monument est réalisé pour tous les anciens combattants Hmong qui ont combattu aux côtés de la France. À leur dire que ce monument est un symbole. Kom muaj kaum tiam tom ntej no peb yuav tsum nyob Fab Kis teb xwb. Thaum peb yug tau cov me nyuam los, cov me nyuam pom tias peb tsis zoo Fab Kis, lawv niam lawv txiv yuav tsum qhia tias yuav pom lawv yawg coj lawv qhov twg tuaj. Yog cov me nyuam tsis to taub, kom cov me nyuam tuaj xyuas daim pob zeb nyob pem no, peb sau paub lub npe tseg hais tias peb tuaj sab teb chaws Los Tsuas tuaj, kom peb cov me nyuam Hmoob nco rau peb cov laus thaum ub. Pour les générations Hmong, que vous vous souvenez que ce monument est réalisé pour nous les Hmong. Dans les années à venir, nous serons toujours en France parce que nous avons choisi la France comme patrie. C'est un honneur que ce monument soit réalisé pour toute la France et les Hmong qui vivent en France. Merci. Kom cov tseem tswv Fab Kis tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv pom peb cov Hmoob los kom nej zoo siab hais tias tsis yog lawv lam tuaj, yeej yog muaj txiaj ntsim es peb thiaj coj lawv tuaj yug, kom thov kom tseem tswv Fab Kis tej xeeb leej xeeb ntxwv los thov kom sib fwm thiab peb los peb tuaj nyob nej teb nej chaw, peb yuav nrog nej ua teb chaws mus li xwb. Kom cov Hmoob, cov Fab Kis los kom saib hais tias peb yog Fab Kis ib yam thiab, peb cov me nyuam tom ntej no kaum tiam no peb yuav ua Fab Kis mus, peb tsis muaj mus qhov twg lawm. Kom peb cov me nyuam thiab cov me nyuam Fab Kis kom nco hais tias peb yog tuaj qhov twg tuaj, tus tsis to taub ces xyuas daim pob zeb xwb, hais li ntawd. Toujours pour la jeunesse Hmong, franco-hmong et l'amitié entre cette amitié, que nous nous rappelons que ce monument est un témoignage et ce monument nous rappellera toujours cette amitié. Merci. Kuv lus muaj li no xwb, hais rau tsoom Hmoob sawv daws thiab hais rau tsoom tseem tswv Fab Kis sawv daws, kuv yog ib tug laus uas seem kuv lawm xwb nyob teb chaws Nplog, kuv tsuas hais rau nej xwb. Thov kom sawv daws sib hlub mus tom ntej, thov ua sawv daws tsaug li ntawd xwb. Ok. Il en reste très peu des anciens d'Indochine. Il vous remercie pour ce moment privilégié. Merci. Ensuite, je vous demande beaucoup de patience, à faire beaucoup d'attention à la prochaine locution.